Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari sidang penuntun yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, izinkan kami warga Yogyakarta keturunan Banjar, Kalimantan Selatan, untuk menyampaikan sekilas pandang tentang kewujudan sebuah masjid bersejarah di tengah-tengah kota perjuangan, kota budaya, kota pelajar, dan kota pelancongan, yaitu Masjid Quwwatul Islam Yogyakarta yang dikelolakan oleh jemaah keturunan Banjar dan jemaah yang berasal dari Banjarmasin bersama-sama warga tempatan Yogyakarta. Kewujudan masjid ini dalam catatan sejarah sangat berkaitan dengan kehadiran dan peranan jemaah Banjar di daerah istimewa Yogyakarta sejak sebelum kemerdekaan Republik Indonesia. Ini terbukti pada masa itu warga Banjar di Yogyakarta mendirikan Laskar Kalimantan yang ikut berjuang secara fizikal bersama pejuang-pejuang setempat dalam usaha merebut kemerdekaan Indonesia. Dari sinilah bermulanya keakraban masyarakat Banjar dengan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat dan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 yang bertahta pada masa itu. Justru ramainya masyarakat keturunan Banjar yang tinggal menetap di kampung-kampung sekitar kawasan Menduran dan keinginan mereka untuk mendirikan sebuah tempat ibadah, maka para pemimpin dalam kalangan mereka telah memohon sebidang tanah kepada Ngarso Dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9. Dengan izin Allah, permohonan mereka diluluskan dan pada tahun 1943, masyarakat Banjar dikurniakan atau paringan Dalem sebidang tanah seluas 958 meter persegi di kampung Suryat Majan, Menduran. Lokasinya terletak di tengah-tengah kota, suatu kawasan perdagangan yang berjarak kira-kira 300 meter sebelah timur Malioboro dan kira-kira 300 meter sebelah utara Pasar Besar Beringharjo. Ia juga terletak di sebelah timur kawasan Kepatihan yang ketika ini merupakan kompleks pentadbiran pemerintah daerah provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Di tapak tersebutlah para jemaah Banjar di bawah pimpinan Bapak Haji Hasan, Haji Abdul Samad, Haji Bakri dan beberapa orang yang lain mendirikan surau atau langgar yang diberi nama Langgar Kalimantani. Dalam perkembangan seterusnya, dengan bertambahnya jemaah dan kegiatan-kegiatan lainnya, maka pada tahun 1953, bertepatan dengan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW, Langgar Kalimantani dinaik taraf sebagai sebuah masjid dan diberi nama Masjid Quwwatul Islam. Masjid Quwwatul Islam bukan sahaja menjadi pusat ibadah dan kegiatan-kegiatan keagamaan jemaah Banjar dan warga setempat, malahan menjadi tempat silaturahim antara jemaah Banjar dengan warga sekitarnya dalam rangka mewujudkan kesatuan ummah. Di samping kegiatan ibadah, jemaah Banjar turut memainkan peranan dalam bidang ekonomi. Mereka umumnya bekerja sebagai pedagang emas dan batu permata di Pasar Beringharjo, dan ada juga yang bekerja sebagai pensyarah, guru, pegawai dan sebagainya. Masjid Quwwatul Islam turut mengembangkan kegiatan seni membaca Al-Quran atau tilawatil Quran dan pernah melahirkan qari dan qari'ah di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Selain itu, majlis ini juga pernah mengundang qari-qari antarabangsa dari Mesir seperti Syekh Muhammad Zahran dan beberapa orang yang lain terutamanya ketika bulan Ramadan. Dari sudut budaya, Masjid Quwwatul Islam juga mengembangkan dan melestarikan seni budaya Banjar seperti hadrah dan majlis ta'lim al-Banjari yang dilaksanakan secara rutin setiap 35 hari sekali. Dalam aktiviti kesukanan, masjid ini masih melestarikan budaya pencak silat Banjar yang dikenali sebagai kuntau.
Pada masa itu, Kuntau dilatih oleh Abah Imuh, Abah Ahmad bin Hasan dan Abah Dr. Andes Abdul Rahman Junaid. Kini, jurulatih yang mewarisi mereka antara lainnya termasuklah Haji Ahmad Radhi dan Dr. Andes Muzaffar Al-Siddiq. Sidang penuntun yang dimuliakan Allah. Masjid Quwwatul Islam dewasa ini sudah tidak mampu untuk menampung semua kegiatan yang ada. Ruang solat sudah tidak mencukupi. Kemudahan awam tidak memadai. Tempat wuduk dan tandas juga perlu ditambah baik. Masjid ini sekarang sudah dikepung oleh bangunan-bangunan komersial bertingkat-tingkat dan moden seperti di sisi selatan terdapat sebuah hotel 5 bintang setinggi 7 tingkat dan beberapa buah bangunan tinggi yang lain. Justru aktiviti pembangunan di sekelilingnya, kami berhasrat membangunkan kembali Masjid Quwwatul Islam menjadi bangunan 4 tingkat termasuk setingkat khusus untuk tempat letak kereta. Anggaran pembiayaan pembangunan adalah sebanyak 16 miliar 689 juta rupiah. Kami ulangi, 16 miliar 689 juta rupiah. Perbelanjaan tersebut adalah untuk pembinaan semula seperti berikut. 1. Ruang solat utama. 2. Ruang solat wanita dan anak-anak maupun Taman Pendidikan Al-Quran. 3. Mimbar. 4. Ruang azan dan ruang persiapan imam. 5. Ruang badan amal zakat infak dan sedekah. 6. Balai kesihatan dan perawatan. 7. Perpustakaan. 8. Ruang remaja masjid. 9. Gerai penjualan buku dan perlengkapan muslim. 10. Kantin. 11. Pejabat pengurus takmir Masjid Quwwatul Islam. 12. Ruang pengurus Yayasan Quwwatul Islam. 13. Ruang sekretariat. 14. Muzium mini dan perpustakaan kebudayaan Banjar. 15. Ruang latihan seni budaya Banjar. 16. Ruang IT dan pemancar radio dakwah. 17. Ruang muzium mini peradaban Islam. 18. Ruang kamar petugas masjid. 19. Ruang tamu dan ruang tunggu. 20. Ruang wuduk lelaki. 21. Ruang wuduk wanita. 22. Tandas lelaki. 23. Tandas wanita. 24. Bilik sistem siar raya. 25. Ruang mekanikal dan elektrikal. 26. Tempat letak kereta. Dan 27. Tempat letak motosikal dan basikal. Diharapkan pada masa depan, Masjid Quwwatul Islam mampu menjadi duta budaya Kalimantan Selatan di Nusantara dan di dunia. Inilah Masjid Quwwatul Islam yang menjadi harapan dan cita-cita jemaah Banjar dimanapun berada. Masjid yang kokoh, bermaruah, megah dan sedibena Islam, budaya Banjar dan budaya Jawa dengan menitik beratkan 1. Fungsi sebagai tempat ibadah, kegiatan sosial, ekonomi, budaya, pendidikan dan lain-lainnya. 2. Secara teknikal, bangunan yang memiliki struktur dan kekuatan pembinaan. 3. Estetika atau keindahan. 4. Keselesaan menjalankan aktiviti. Dan 5. Keselamatan. Sidang penuntun sekalian, kesemuanya itu adalah harapan dan cita-cita kita bersama.
Dan kesemuanya itu tidak akan berhasil tanpa adanya peranan serta penglibatan, sokongan dan bantuan dari semua pihak. Sekali lagi, kesemuanya itu tidak akan berhasil tanpa adanya peranan serta penglibatan, sokongan dan bantuan dari semua pihak. Untuk itulah kami mengharapkan dukungan dari masyarakat Banjar dan keturunan Banjar yang berada di Banjarmasin, Martapura, Kandangan, Nagara dan kabupaten kota di seluruh Kalimantan Selatan. Tentu saja juga kepada segenap lapisan masyarakat Banjar yang bermukim di semua provinsi di seluruh Indonesia dan bahagian Nusantara lainnya, bahkan yang sekarang banyak juga berada di seluruh dunia. Juga dari kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada, sehingga masjid yang kita cita-citakan ini mampu berdiri. Akhirnya, atas perhatian, bantuan dan peranan saudara-saudari sekalian, kami merakamkan rasa terima kasih dengan iringan doa, mudah-mudahan amal jariah, zakat, infak, sedekah saudara-saudari sekalian akan mendapat balasan yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Hadid ayat 11. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man dzal ladzi yuqridu Allaha qardan hasanah fayudha'ifu lahu wa lahu ajrun karim. Yang bermaksud, barang siapa yang mahu meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik, maka Allah akan melipat gandakan balasan pinjaman itu untuknya dan dia akan memperoleh pahala yang banyak. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, barang siapa yang membangun masjid, maka Allah akan membangunkan baginya rumah di syurga. InsyaAllah. Jazakumullahu khairan katsira. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.